czarno-skrzydłe ptaki przenikną przez każdą mgłę, przez każdą zasłonę i staną jak dwa anioły stróże przy główce ukochanej. Mój. Tak? Jakiś lęk mam przed spotkaniem. Wszak spotkamy się przy ludziach. Jestem naprawdę twoją połówką i nie potrafię być bez ciebie. K. Te i te i te. Ale jestem szczęśliwa. W tym roku, czy tylko w tym, nie chodzi w Reducie o sztukę. Jeżeli pan Juliusz się zawziął, to nie mniej zawziąłem się ja. Czcigodnej jubilatce składam wyrazy hołdu i podziwu, że mogła wytrwać tak długo na tak przykrym posterunku. Czy ja się w ogóle rozwijam? A zresztą, czy to jest konieczne? Rozwijać się. Przecież tak trzeba się będzie kiedyś zwinąć do trumienki. Nic nadzwyczajnego nie zrobiłam. Tyle, że mówiłam prosto. I triumf. Dosłownie. No. Kochany, przeraża mnie to, co się dzieje na świecie. Z minuty na minutę pogarszają się horoskopy. Boże, we wszechmądrości i wszechmiłości swojej spraw tak, jak być powinno. Ochroń najdroższe mi istoty, a mnie tylko dla nich chroń. Poza tym niech spadają tylko na mnie rzeczy złe i trudne. Serce, które w przerażeniu umarło, obstrzał karabinami maszynowymi, straszliwa, przerażająca samotność jednej z was. Oto zimny rejestr realnych możliwości. Czy pamiętasz, Motyju, że dziś o godzinie 10, czyli o 11 według czasu niemieckiego, upłynęło 18 lat? Martwię się tobą, że w tym okresie przechodzisz stany zwątpienia, niepewności i goryczy. Ja przez całe życie czekam na coś nadzwyczajnego. I właściwie nie zawiodłam się. Nie dać się bałamuctwom. Wiedzieć o nich, ale nie dać się im. Dlaczego na przykład wielki muzyk jest wielkim muzykiem? Bo warunki ekonomiczne, układ sił społecznych i tym podobne? Nieprawda. Obrzydłe choróbsko przeraziło się twoich czujnych, ślicznych, czarnych oczek. Twojej wrogiej wobec niego, nie motylej bynajmniej zawziętości. Mój bardzo duży już najmilszy synku. Pojutrze przyjadę, ale dziś piszę, bo bardzo te i żal mi, że biedactwo samo jest i bezbronne. Byłem dziś wstrętny, przykry, szorstki, rozdrażniony. Wiem o tym. Jestem zły na siebie i w ogóle czuję się marnie psychicznie. Dobranoc, myszątko. Dobre, mądre, wyjątkowe. Dobranoc, przyjacielu drogi. Moje K jest tak mocne, że nigdy się nie skończy i nic go już nie zabije.